Manja pen Disamatu kacheleng atovar kevak kaselamji aphan Doctor Tuliram Ronghang kechak alam ardi achepavedet. Aphong aphong KAAC kachari atum Lumbajong arat atum aphan lamthe kepachobai ponlo pusi Lumbajong Youth Team LYT atum ningduk chepaklangpon pon. Pinpur ponme KAAC kachari ningkan 72 years pleng-etlo. Bonta Manja Hidim Teron to Disamatu kacheleng atovar 9 kilometer adak atovar kevak inghan kanglit kangther pen kachehelat pon pu anta jok un-elang. Labangso atovar kacheleng rong 30 sose arat atum ningkan 100 sose ta laso akesung pen jokpon un-elang. Medical kedam amat keso un-e kachepon ingti kerosene kachonamdam lapen klimsomar atum lo kecharli pen chenglok ke laso atovarsi kacheleng pon angselo. Lasi MP Horen Sing Bey, MLA Bidya Sing Engleng, KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang alangli rat aphan election aphrang lamthe chechak tekanglo laso atovar kaselam ponji aphan. Bonta MP Horen Sing Bey, MLA Bidya Sing Engleng, CEM Doctor Tuliram Ronghang bangkethom ta election kehai-etlo, bonta tovar abang nangselam piponpo puke madu ta lamthe ningje haihelang. Rat aphan lapuson election apor ahut kechak alamthe kepachobai ver ke LYT ahin pen ningdukvik an pusi meiphu atum pen lamthe chepaklang pon. Lapu Karbi Anglong Day lapen KAAC Foundation Day ahut ke crore atangka kepadam un tangdet ke pi apotsi tovar kepame ponji aphan sika isi tovar ingtungtedet ma puta KAAC kachari atum aphan LYT meiphu ahin pen lamthe karju pon do. Manja pen nangkelo birta Kiran Hanse, News Desk Report, Pei News. News 24 pen te, the local news atum pen labangso arong, nelitum ahavar nangkehumri pa, nanglitum aphan aphrangsi kachoro pajir pon tanglo. Lasi nelitum kesung thektik abang lalo. Lasi nelitum laso ahavar arat atum ang akari. Mate la nelitum Lumbajong Youth Team ahin pen isi ningduk abang lalo. Laso aningkan aphan, laso arong ahavar ke lake dak Manja Hidim Teron pen ha Disama number 2. Labangso tovar ajak keding ke 9 kilometer ave. Seta laso pining an ke council nangkachari ta ningkan throksikep kethom ne anta parthi-etlo. Seta laso tovar abang ke pini arni lapu la-ansi dolang, lasi lake nelitum ningdukpik, lapen nelitum Lumbajong Youth Team ahin pen sitame ningduk chepaklanglo labangso tovar kememe ajo. Pi apot ma pulo tangte, lapu-an ajak keding pen pini arni sitame, mesen atovar itum pini keding dolonglelang, ke chitrak ta meme, chihinso ta meme. Lasi, laso abang ke nelitum non kachari bom BJP a-government atum chipindak ithai mene. Itum a-government abang ke development a-government pusi nangtum chipulo sitame, laso ahavar vanglo pute nanglitum meme laso ahavar ajoine pen nanglitum chipindak nangdakji lake. Nanglitum chipindak nangdakji pen chipindak ino dakji lake. Lake nelitum nanglitum therong dak lake. Development ahormu dak itum kipulo do. Lasi nelitum abang ke development ajat nangne, kenangji la tovar nang. Tovar nang nelitum ajat nangnelo. Lalo nelitum akemang mate nelitum ning kehang abang ke isi. Bi padobom nelitum social media alongsi theklong. Halaso ahut Horen Sing Bey MP haihe ko MP election campaign ahut vanglo. Laso tovar chechak tekanglo. Lapen puthot non latest la Bidya Sing Engleng non la Diphu along, LA, MLA Bidya Sing Engleng aphan a-campaign ahut pusitame alanglitum vanglo. Halaso ahut kechechak tekang ke Bidya Sing Engleng jongsi kehailo pulo tangte, ha Manja Hidim Teron pen Disama number 2 an abang ke tovar keselam chengponpo pusi lake non akehai Doctor Tuliram Ronghang, Karbi Anglong Autonomous Council a-chief abangsi kaningjelo. Sitame pini arni abang ke Horen Sing Bey ta hailo, Bidya Sing Engleng ta hailo, lapen Doctor Tuliram Ronghang ta hailo. Seta laso tovar ke selam, selamle. Lasi labang itum ningdukpik. Lasi nanglitum un-e pulote rat aphan chongthui nangne, rat aphan chechak nangne, rat atum pini arni nanglitum alamthe pensi pini nang nampu ta kachonghong dolang. Tame hala Horen Sing Bey sitame ningkan pho kechoklo, tame alangli sim thangta ave. Bidya Sing Engleng ta ningkan kethom kechok thupo, thangta sim bon avela. Lasi non kedobom akehai Doctor Tuliram Ronghang a-CEM ko-an to nangkajinso ponji ne, nangkelang ponji ne, alangli lam chak ateng pen. Lasi itum prapjin pen pini arni nanglitum theklong phronglo. Lake nelitum komane aphan kesorsaji, komane aphan keputoji pu dak itum ave sitame nelitum arat akesung. Ate Lumbajong arat akesung si nelitum sitame Lumbajong youth team an arjapdunlo lapen dak laso havar arat atum aphan sitame akesung an kepajok thekji aphan si nelitum lason alamthe sitame itum ningjelo. Komatne aphan itum against pu alam ave. Lasi nanglitum alam chak prapjin pen nangchepaplengji aphan si nelitum ahin pen choningri dolo. 9 kilometer pu labangso kasiksak do ahoklo, nelitum siksak olo. Neli pining pen ko-an ma ladak theklong bomlo je batai batai a ruling party kehai ho kecheng pen ASDC akai lapen Congress akai lapen non BJP akai laso hahon bom ahut sitame nelitum ladak labangso ali jo non ta theklonglo jo, nelitum ajo phelo kitut hang pasingthu tekang, asang pakhu tekang, mane ka poktot it at. Nelitum aphan ta labangso asa-o tovar nangpite pusi nelitum pinsoma ahin pen choningri-lo, lasi alangli Tuliram sir aphan ta, kardom sir, nangliphan ta choningri-lo, nangli helo recho, lasi nangli helo jaye abang, nangli helo kipiye abang, lasi nangli prapjin pen rak nelitum Lumbajong along kasiksak konatsi ahin ahin arvi-e kedolang ma nangli matha pasik kung la nelitum aphan la tovar nangpamepisen pulote nelitum la osomar kachari ko-an mane, dol pen ko-an mane puri nangji university an padu aphan kisuman osomar aning hang do lahai kamatha ta nane na chingko-it pulote kopilo, nane na tu ser pulote kopilo, nane patikum tu akeng chinglokli pulote kopilo. Lasi lahai alam aputhak nelitum siksak dokoklo, lasi la tovar abangke nelitum aphan la Hidim Teron pen Pu Segen Hanse la 9 kilometer la nelitum aphan prapjin pen la election aphrang aphrang nelitum aphan nangdro pira, akam nangpaklang pira, nelitum aphan ning pangsamra, nelitum aphan tovar nangpi aphan nangli bor-itha sir, Tuliram Ronghang.